Sisimiut timersortarfiat piffissami qaangiuttumi internetsimi inuit attaveqatigiittarfianni oqallisigineqangaatsiarpoq. Oqallissaarisup ilaatigut isornartorsiorpai timersortarfiup inersuani kiassaataagallartut nipitunerat, silaannarissarfiit ajortut, illorsuup qiianartarnera, illorsuup nutarterneqarnerani atortussiat maaniinnarmiitinneqarnerat, isiginnaartarfiup ilaannakortumik atorneqarnera, cafeteriap atorunnaarsimanera, tassanilu issiaviit qaqeqqaannalersimasut. Sisimiut timersortarfianukarluta paasisassarsiorpugut timersortarfiullu pisortaa Frederik Olsen oqaloqatigalugu. Oqaluttuuppaatigut timersortarfiup illorsuartaata qanoq issusia misissortinneqassasoq 2015-imi siunnerfigineqarsimasoq. Masaantilu misissuereerluni 2016-imi januaarinngortoq nalunaarusiaminik tunniussaqarsimavoq. Maannakkut Sisimiut timersortarfiat 46-nik ukioqalertussaavoq maajimi. Taamani 73-imi atoqqaarfissiorneqarmat uagut inuusuttuaraasugut nuannarisimaqaarput nutaarsuummat suna tamarmi qisussunnik. Taamaalillutalu illoqarfiup kivinneqarnera taamanikkut assorsuaq nuannaarutigaarput. Aammalu ukiuni 46-ni taamatut atuussimanera soorunami illoqarfimmut pitsaaqutaalluni nuannaarutaasimavoq. Illorsuarli ullumikkut pisoqalisimaqaaq. Misissuinermi paasineqarpoq illorsuaq oqoqartoq 2016-imilu aasaanerani juulimi 700.000 koruuninik akeqartumik oquk piiarneqarpoq. Tassa taamanikkut misissueqqaarnerit ingerlatereernerata kingorna paasineqarpoq manna oqoqartoq. Taamanikkullu titartaasutut paasivaat panna qilaarpaaq tappavani oqoqartoq. Taamanikkullu suliarineqarpoq nutarterneqarluni. Taamaalilluni tamaat ikeraniittoq taavalu qisuttai piiarneqartut taarserneqarlutillu. Kisianni tassa timersortarfik manna 73-ernisaasoq ukiuni 46-nik pisoqaassusilik soorunami ajortikkiartorpoq. Aamma taassuma pingaartumik oqummik assigiinngitsunillu naamasaqarsinnaasut arlaatigut oqoqarnera oqariartuutigisarpaat. Taamaattumik manna naammassineriarpat soorunami allatut ajornartumik aamma timersortarfik nutarteqqittariaqarpoq, tassami oqorsaatai massakkut 10 centimeterinnaapput. Taamaattumillu kiak piginnarusukkutsigu aammalu oqoqarnera tamaat aaqqiiffigерusukkutsigu nutarterineq ingerlaqqittariaqassaaq. Masaanti nalunaarusioreermat siunnerfigineqarpoq illorsuaq nutarterneqassasoq Rambøllilu 2016-ip 17-illu ingerlanerani nutarterinissamut pilersaarusiortinneqarpoq. 2015-imi 16-imi naammassineqartuni illorsuata tamaat qanoq issusia taanna nalunaarsortipparput, tassa qallunaatut tilstandsregistrering taanna piniarlugu. Taannalu aallaavigalugu siulersuisut taamani sulilersimapput nutarterneqarnissaanut. Aammalu ukioq kingulleq marsimi isumasioqatigiittoqarpoq ilaatigut pilersaarutit atuisunut saqqummiunneqarlutik. Misissuinerit teknikkikkut ingerlanneqareermata siulersuisut aalajangerput ukiumut 300-400.000 ingerlatsinermut aningaasartuutit sipaarniarlugit kiassarneqarnera, silaannarissarneqarnera aammalu qulleqarnikkut tassa innaallagiami atuinera apparsarniarlugit nutaamik 8 millionit tikillugit akilimmik taakkua taarsersorneqassasut. Nutarterinissaq soorunami akeqarpoq. Timersortarfillu imminut pigisutut ingerlattoq aningaasanik tigoriaannaateqanngimmat 2017-imi septembari naalluinnalersoq 6 millioner koruuninik aningaaserivimmut atorniarpoq. Uani sanaartorneq tamaat tassa ukiuni siuliini ingerlatsiniarnikkut timersortarfik tamaviaartumik ingerlasimavoq ilaatigut amigartoortarsimalluni. Taamaattumik ilorraap tungaanut aallartoqassappat soorunami aningaasaliisuit oqareernittut kiassarnermut innaallagissamullu atorneqartartut taakkua appartinneqartariaqarput. Taamaattumik aningaaserivimmut attartortinnitsinni Namminersorlutik Oqartussat affaanik tapiiumapput, taavalu kommunip tungaaninngaanniit affai bankimut attartornitsinni kommuni qularnaveeqqusiiumallu tassa toqqaannartumik tapiinani kisianni qularnaveeqqusiilluni. Aningaasanik atornissaq 2018-imi januaarinngortoq qulakkeerneqarmat nutarterinissaq pilersaarusiorneqalerpoq. Tassa upernaakkut suliariumannittussarsiorneq ingerlanneqarpoq, taavalu aprilimi inissippoq. Tassanilu pilersaarut imaappoq Brøndummi tassa akisussaaffigalugu sanaartorneq ingerlatissavaa, taavalu Permagreen sanaartorneq aammalu sarfalerisut innaallagiaqarnera nutartissagaat. Taavalu tassani pilersaarummi ersippoq kingusinnerpaamik decembarimi naammassineqarasi. Taamaalilluni suliaq aallartilluarpoq juunip ingerlanerani. Kiassarnermut aqqutit, innaallagissamut aqqutit assigiinngitsut ingutserneqarput. Taamaattumillu qulliit ilai taarsersorneqalereerlutik. Innaallagissamut aqqutit kiassarnermullu aqqutit nutartissammata piiaasoqarpoq. Piiaarneqarput uuma tunuaniittut aqqutit tamarmik. Uunga atasut, silaannarissarfinnut atasut tamarmik peernikuupput. Taamaattumillu kiassarneq uninnikuuvoq. Aamma ikkuuna ateqeqqukkut kiammik kaaviiaartinneq illorsuarmut, inersuarmut tamaat. Aamma tunuaniittut kanalit tamarmik peernikuullutik. Kiassaatitoqqat peerneqarneranni kiassaataagallartussat inersuup iigaanut ikkussorneqarallarput, taakkuli nipitoqaat, tassalu atuisartut naammagittaalliutaasa ilaat. Soorunami imalut ilaatigut atuisut puarangatat nassuiartarput, allatut ajornartumik taakkua nivigisariaqartut timersortarfik ammaannassappat aammalu kiassarneqassappat. Tassa oqarneq asbesti peqqutigalugu sanaartortut suliassartik naammassisinnaanngilaat, aatsaallu Danmarkiminngaanniit tikillutik asbestimik piiaassasut taakkua februarimi aallartillugit piiaalereerpata aatsaat naammassereerpata suliaq nangeqqissinnaammat. Nutarterineq juuni 2018-imi aallartippoq. Juulinnguinnartorlu sanaartortut paasivaat illorsuarmi asbesteqartoq, tamatumalu kingorna suliaq unitsinneqarallarpoq. Taamatut ingerlalluarnera kipisinneqarpoq. Tassa sanaartortut pasitsakkami ila ajortoqarunarpoq makkua assut attuasagut asbesteqarunarput. Taamaattumik misiligusiinik tiguseriarlutik Danmarkimut nassitsipput. Tassanilu ullualunnguit sapaatip akunnera ingerlanerani paasivarput utertiffigineqarput asbestiuna pineqartoq. Titartaasarfiit marluk manna pilersaarusioramik misissoramikku asbestit taanngilaat. Taamalu taanngimmassuk sanaartorneq aallartippoq, kisianni taamalu paasineqarnerup kingorna Arbejdstilsynillu piumasaqaatai naapertorlugit suut tamarmik putuusinnaasut milissorneqassapput, tassami suliarineqarsinnaasut asbestit eqqarsaatigalugu. Taamaattumik iikkani makkua qaqortut soorunami ikkussorpagut taakku putoqarmata piaartumik. Taamaalilluni maani isersimaneq atuineq ingerlaannarsinnaaniassammat. Tassa kipiluttuartorujussuuvoq taamatut neriasaarneq naatsorsuutiginngisamik. Soorunami timersortarfik illoqarfimmut pingaaruteqarmat uagut tungitsinninngaanniit siulersuisullu tungaanninngaanniit tamaviaarutigineqarpoq timersortarfiup ingerlaannarnissaa qanoruna qulakkiissagipput. Taamaattumillu aamma kiassaatit tassa inersuut tamarmik peerneqarnikuupput, silaannarissarfiit peerneqarnikuupput, imaaliinnarlu ikkussuunneqaqqissinnaanatik Arbejdstilsynip peqqussutaat naapertorlugit. Taamaattumik allatut ajornartumik manna inersuaq kiassarneqarsinnaassappat ukua kiassaatit kaloriferinik taaneqartartut taakkua iikkanut nivinngaassuserneqarput, taamaalilluni ukiariartornerani, qiialarseriartornerani, massakkullu issileruttornerani massuma timersortarfiup kiassarsinnaanissaa angujumallugu. Taamaalilluni uani anguarput ammaannarsinnaanissaa, tassami soorunami kiassarneqanngippat timersortarfittut ingerlasinnaanngimmat. Nutarterineq decembarimi 2018-imi naammassisussatut pilersaarutaagaluarpoq. Asbestili iliuuseqarfigitinnagu suliaq ingerlaqqissinnaanngikkallarsimavoq. Asbestillu piiarnissaa immikkut aningaasartuutissanngoriasaarpoq. Taamaattumik 1,8 millionit nutaat takkuttut asbestimut akiuinissamut soorunami piginngilagut. Taamaattumillu aamma piffissaq atorneqartariaqarsimavoq taakku aningaasat nassaariniarneqarnissaat. Qujanartumillu aamma tassani Namminersorlutik Oqartussat affai akilerumavai. Aammalu kingumut kommuni neriorsuivoq taakku pakkimut atorniaqqinnissatsinnut aamma qularnaveeqquseqqissinnaalluni. Taannalu aatsaat taamatut qulakkeerparput novembarimi, novembari naalersoq, taamaalillutik qaammatit pingasungajaat utaqqisimavagut aningaasalersornissaanut tunngatillugu inissiiniarnermut. Taanna qulakkeerneqareermat taava Brøndummikkut nutaamik pilersaarusiorsusi aallarteqqipput suliap nangeqqinnissaa tunaartaralugu. Juunimi, juulimilu piiaaneq aallartippoq. Ilaatigut uuma isaariissap nutarterneqarnissaa eqqarsaatigalugu aammalu uaniikkamik uuma ataaniikkamik kanalit silaannarissarfeqarnermut kiassarnermullu atortaakkua taarsersugassaammata. Kisianni tassa misissuinerit takutippaat aamma aana asbesteqartoq, taamaattumik suliaq taanna ingerlaannartumik unitsinneqarpoq aammalu attoqqusaannanik. Kisianni tassa tamakkuupput kusanaakkaluaqisut, kisianni tassa inooqataaffigisariaqarsimavagut piffissami uani arbejdstilsynip piumasaqaatai naapertorlugit. Suliap unitsikkallarneqarnerani atortussat allatut ajornartumik inersuarmi isiginnaartarfimmut iliorarneqartariaqarsimapput atuisut iluaagisaannik. Sanaartorneq naammassisussaagaluarpoq decembarimi. Taamaattumillu makku atortussat aasarli piniarneqarnikuupput akilereerneqarnikuullutillu. Taamaattumik illersortariaqarpagut atortussaammata. Containerini inissaqanngillat, tassa containerpassuit tikinikuupput. Taamaattumillu una nalinginnaasumik atorneqarneq ajortoq unammersuarnerit eqqarsaatigissanngikkaanni, kisianni oqaatigissavarput soorlu timersullammammik decembarip ingerlanerani manna sinnera inissaqarluartoq atorneqarpoq. Allatut ajornartumik maanga ilisariaqarsimavagut, tassami inissaqartinniassagatsigu aamma illersorsinnaaniassagatsigu timersortarfiup nutarterneqarnera ingerlateqqilernissaanut. Uani sanaartortut qinnutiginikuuaat maanga ilisigallarnissartik aammalu siulersuisut tungaanninngaanniit taanna akuersaarneqarpoq paasineqarlunilu. Timersortarfiup nutaanngilinera pissutigalugu tupinnanngitsumik illorsuaq pingaartumik ukiukkut qiianartarpoq atuisunuinnaanngitsoq aammali sulisunut malunniuteqartaqisumik. Tassa pingaartumik avannileraangat oqorsartarpugut alersorluta assigiinngitsunik oqorsaateqarluta. Manna cafeteria ilua aammalu allaffiit taavalu fitnessit allatut ajornartumik innaallagissamoortunik kiassaatinik ikkussuiffiginikuuagut, taamaalilluni naammaginartumik maani isersimaarsinnaanissaq pisinaaniassap naak immaqa sivisuallaanngikkaluartumik isersimanissaq eqqarsaatigalugu. Tassa kiassarneqarpugut siullermik paavuna qaliarpaatigut taavalu avuna iikkatigut patutigut. Tassa ukua nutaajupput. Nutaat, ilaatigut nutaat ikkussorneqarput. Tassa bænkit ataanni kiassaatit ikkussuunneqarput. Taanna soorunami una betoniugami asbesteqannginnami ikkussuuffigineqarsinnaavoq taanna. Timersortarfimmik atuisartut uparuagaasa ilagaat cafeteriap atorunnaarsimanera. Timersortarfiup siusinnerusukkut nammineq ingerlatariunnaarsimavaa attartortillugulu. Kingullermik attartortup qimannikuuaa 17-imi upernaakkut. Taamanikkut ilaatigut oqariartuutigineqarpoq sulisoqarniarnikkut ajornartorsiutit pillugit. Kisianni tassa aamma manna timersortarfik 73-ernisaasoq aammalu cafeteriaqarnera 73-ernisaasoq eqqaassagaanni oqarnittut qiianartarpoq. Taamaattumillu aamma cafeteriatut ukiuunerani atornissaa taanna apeqquserneqarsinnaalluni. Soorunami nammineq uagut timersortarfiup tungaaninngaanniit taassuma ammaannarsinnaanera soqutigaarput aammalu timersortarfiup pingaartumik aningaasaqarniarneranut ilapertuussinnaanera taanna eqqarsaatigissagaanni. Kisianni ajornakusoorsimavoq nerisassiornikkut ilinniarsimasumik imaluunniit attartorusuttumik nassaarnissaq. Massakkut inatsit nerisassiornikkut assigiinngitsutigut egenkontrollit assigiinngitsorpassuit sukaterneqarnikuupput. Taamaattumik nerisassiornermik ilinniarsimasumik saaffiginnittoqarpat sulerusulluni tassani oqaloqatigiinnerit ingerlatikutsoorsinnaavugut. Kisianni oqarnittut aamma maani illoqarfitsinni Brugsenikkut Pisiffikkullu ulloqeqqarsiutinik akikitsunik anninneqarsinnaasunilu tuniniaalernerisigut malunnarami massuma ornigarneqarnera nerisassatigut taanna appariarnikuusoq. Kisianni soorunami kajuminnartumik sunaluunniit sanarfineqaruni aammalu ingerlanneqaruni pitsaasumik ingerlasinnaanera taanna upperalugu siunissaq eqqarsaatigalugu siulersuisut tungaanninngaanniit cafeteriap nutartersinnaanera taanna eqqartorneqarpoq. Soorunami oqaloqatiginnittuarpugut kaammattuisarluta kisianni taanna massakkut taamatut inissisimagallarpoq taamaattumillu aamma maani atortut nutaannginngisimaqaat iiganermut atortut taamaattumik aallarteqqissappata allatut ajornartumik taanna aqutsiussaq attartortussarluunniit peqatigalugu nutarterineq taanna ingerlattariaqassaaq. Soorunami illersorsinnaasumik timersortarfiup ingerlanneqarnissaa aamma cafeteriaqarnissaa taanna uagut tungitsinninngaanniit aamma siulersuisut tungaanninngaanniit pingaartinneqarpoq aammalu tikilluaqqusaapput kikkulluunniit taamatut attartorusuttut kisianni tassa suleqatigiinnikkut aaqqitissat aaqqinniaqqaarlugit aamma pisariaqassaagut. Kisianni piumassuseqarpoq siulersuisut nutarterinissamut. Takku. Qanna aamma. Timersortarfiup nutarterneqarnerani atuisut iluaagalugit malugisaat Frederik Olsenip paasisinnaalluarnerarpai pitsaasumillu atugassaqartitsinissartik atuisartutulli kissaatigineqarlugu. Naammagittaalliutilli inuit internettikkut attaveqatigiittarfiisigut oqallisigineqartut toqqaannartumik allakkatigut timersortarfimmut apuunneqarneq ajortut oqaatigaa. Tassa uani soorunami ilaannikkut oqaloqatiginninneq piuartarpoq atuisunik. Kisianni arlaatigut siunnersuutissat naammagittaalliutissalluunniit qaqutigoortorujussuupput, taamaattumillu aamma uani siulersuisunilluunniit taamatut naammagittaalliutit angunneq ajortut. Kisianni soorunami atuisuusugut, sulisut aammalu atuisut akornatsinni maannakkut atugaasut ilaatigut sivitsortoorneri soorunami piaartumik aaqqinneqarnissaat uanga uagut tunngitsinninngaanniit kissaatigisarpoq. Taanna paasivarput, kisianni soorlu naammagittaalliortut toqqaannartumik pisortatigoortumik oqaatigigaanni taakkua akuttusoorujussuupput. Tassa kiassaatitut aqqutaannut ruujorissai. Nutarterineq uninngasimagaluartoq maanna aallarteqqinneqareerpoq. Timersortarfiullu nalunaarutigisimagallarpaa nutarterinerup ingerlateqqinneqarnera pissutigalugu marsip 18-ianiit 31 ilanngullugu timersortarfik matoqqatinneqassasoq. Piffissamili tassani fitnessertarfia ammatiinnarneqassasoq. Januaarilli naanerani Frederik Olsen nalunaarpoq nutarterinermi aqutsisup ilisimatitsineratigut matoqqatitsinissaagaluaq taamaatiinnarneqartoq. Erseqqissarluguli piffissap ilaani sivikinnerusumik matoqqatinneqartarsinnaasoq taamaattoqaleraangallu siusinaartumik nalunaarutigineqartassasoq. Sisimiut timersortarfiat 1973-imi atulersoq maannali nutaanngililluinnartoq ullutsinnut naleqqunnerusumik nutaarluinnarmillu taarsertariaqalinnginnersoq Frederik Olsenimut apeqqutigaara. Soorunami Sisimiormiuusugut tamatta kissaatigeqaarput ullutsinnut naleqquttumik timersortarfeqarnissarput. Aammalu atuinerup allanngoriartornera ilutigalugu nutartertuarneq taanna ingerlanneqartariaqarpoq. Taamaattumik taamatut aalajangissagutta kommunalbestyrelsi taavalu Namminersornerullutik Oqartussat suleqatigiittariaqarput aningaasarpassuit taakkua massakkut piginngilagut timersortarfittut, taamaattumillu taakkua aningaasaliinerisigut soorunami timersortarfimmik nutaamik pitaarnissaq ingerlanneqartariaqassaaq.